ولا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل من الأول Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawala ma'ba'ad wa la hawla wa la quwwata illa billah. Para bapak hadirin rahimakumullah, monggo kita terangkan terus matur nuwun datang Allah biqauli alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Niki kula aturaken dawuhipun Bapak Musannif, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi darain amin. Rubbama a'taka fa mana'aka wa rubbama mana'aka fa a'taka. Gusti Allah niku terkadang maringi tapi malah sejatine mboten maringi. Kadang-kadang maringi malah mboten maringi sejatine tapi malah maringi. Bingung nih wong nek dawuh niki. Rubbama a'taka syai'an minad dunya, terkadang Allah maringi panjenengan sesuatu saka perkara donya termasuk enak-enakane donya. Tapi famana'aka mongko nyegah dalam arti enggak maringi sapa Allah ing sira taufik ing pitulung li taatih marang taat ing Gusti Allah. Wal iqbali lan maring bisa madhep alai ing atase Allah, wal fahmi lan paham ngandhu saking ngarsane Allah, paham karo apa sing dikersakne Allah, paham karo apa sing diberlakukan Gusti Allah. Warubama manaka terkadang nyegah Allah ing sira, yakni kak maringi sangka perkara donya, tapi fa'atoka mongko sejatine maringi sapa Allah ing taufik. Pertanyaan rada angel jawab niku omong ditekoke ngaten jenengan diparingi donya tapi gak diparingi taufik, milih ndi karo diparingi taufik tapi gak diparingi donya? Halo, bingung ya. Jane karepe ya diweni donya tapi ya diweni taufik. Ya terkadang wong niku ketoke diparingi melimpah ruah dalam persoalan duniawi ya, tapi kosong dari taufik. Nauzubillahi min dzalik. Taufik niku penting. Taufik niku artine manungsa niku diparingi kekuatan untuk bisa melakukan taat. Niku jenenge taufik. Lebih-lebih diberi kepahaman, diberi kepahaman karo Gusti Allah tentang apa yang diberlakukan Allah tenggene panjenengan. Niki penting memahami jane Gusti Allah karepe piye to aku dingenekne ngeten iki. Niku nek paham niku nggih iso nguyang-guyu, nek gak paham remut. Nek paham niku iso nguyang, oh alah ngene tebane. Insyaallah ngene karepe. Lan niku jenenge enek kepahaman. Warubama mana'aka, tapi terkadang Allah ini enggak memberi dunia yang banyak, yang melimpah serta kemewahan-kemewahan, tetapi sejatinya fa'atoka, maka Allah memberikan taufik dan hidayah. Nah, ini tantangan nih.
dua pilihan yang umpane yo gak enak kabeh. Kok senengane awake dhewe gak dikongkon milih niki. Antarane diweni donya karo gak diweni taufik yo gak enak. Diweni taufik karo lan tapi gak diweni donya kempane yo piye ya. Gak ada duit yo gak. Mosok taufik tok. Ya kecut ngono. Potongane ora muni ngono. Lah sing apa karepe kene milih tapi nggih kono enggak ada pemilihan, enggak ada opsi yang ketiga. Cara milih diweni taufik karo lan diweni donya wis penak endi dibanding ora enek wis bandingane iki. Jadi opsi ketiganya enggak ada. Lah karepe awake dhewe milih yang ketiga yaitu apa? Diberi dunia tapi juga diberi taufik. Tapi ini kadang-kadang nggak ada opsi seperti itu. Dene wong kok diparingi kedua-duanya, ini luar biasa. Alhamdulillah. Tapi yo umpane rada kangelan. Ketika manusia kula jenengan sedaya niki diberi kelazatan, kenikmatan yang bersifat duniawiyah, niki cenderung kan jelas melupakan kepada Allah. Sing pun terjadi yang berlaku kepada kita nalika kula jenengan dalam kondisi enak-enakan, kondisi longgar, kondisi enak, kondisi bahagia, ya di situ adakah di dalam hati itu kemudian merasa bertemu dengan Allah? Kan ya sulit toh. Elingi karo Allah niku lho sulit nalika dalam kondisi nikmat. Pun jenengan ada walimatul ursi mantenan gede-gedean, prasmanan besar-besaran, muangan besar, makan besar, pokoknya resepsi besar. Muni umpane eling Gusti Allah kok. Umpane lho. Eling panganane. Muleno sing mbok critakne apa? Sate nih. Kan ilang Gusti Allah. Nah, yang ngono kuwi lho lakon. Makane niki kadang-kadang kita diwai tapi malah enggak diwai sesuatu yang sangat berharga. Yang diberikan itu hanya sekelumit seperti itu. Tapi kita sudah merasa tersanjung ketika kemudian dipersilahkan monggo hidangan, wis gerutuk-gerutuk, wis lali, bismillah lali, gitu. Bismillah awali wa akhiri Lali sing dia khawatir gak ketuman, sing teko dhisik ya ngurus, gak mikir sing mburi pas ning pawon pas entek. Nah, tapi terkadang Allah tidak memberi yang sedemikian itu, tetapi Allah memberi yang namanya taufik, pertolongan. Yang tentu taufik itu orientasinya adalah membawa manusia itu bisa memposisikan diri sebagai hamba Allah, kemudian banyak bertaat kepada Allah. Berkone dalam kondisi nikmat niku sing keturutan, sing terlampiaskan niku sisi syahwat, syahwatul batni, syahwate weteng niku terlampiaskan. Pengen mangan apa wae enek di situ. Nah di situ kita kadang-kadang nggak berpikir bahwa eneke apa-apa ndek kono kuwi lho, kuwi enek sing enek sing ngenekne. Kuwi gak kelingan karo sing ngenekne, mergo wis ketutupan karo sing enek. Kan berarti gak dapat taufik. Sampeyan mangan enak tapi gak entuk taufik. Kan ya sajane ya rugi gitu. Ya gak terima rugi tapi wis nemen gitu. Karena
hanya terturuti, terlampiaskan dari sisi syahwat. Ngono rumangsane wis bahagia dan merasa tersanjung. Gak koyok walimah hari ini, lumayan ya ibu, bebas diculne ning lapangan. Kok yo terima sakmono derajatmu. Nek dipikir, kok terima sakmono derajatmu, disuguhi panganan ngene wis lali karo sing gawe panganan, kok terima sakmono derajat. Oh alah. Jadi zikire wis ilang kabeh. Bahkan ku mulai ku wis ngantuk. Jamaah dhuwure wis ilang. Rugine pirang-pirang. Tapi enggak terpikirkan. Kok iso cerita ngono, soalnya sing ngomong lakoni. Wis kenae kan. Nah, tapi pilihan yang kedua itu terbalik. Enggak diberi sesuatu yang ada hubungannya karo perkara syahwat, tapi malah diberi hidayah, mendapatkan petunjuk taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah niki sing dadekne kula jenengan bejo. Artine kalimat dawuh niki memberikan pengertian datang kula jenengan, memberikan peringatan datang kula jenengan bahwa pemberian yang luhur, pemberian yang berarti, pemberian yang utama, agung niku sejatine adalah ketika manusia mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalipun di situ ketika dapat taufik itu sisi lain niku terhalang. Artinya sisi syahwat tidak keturutan. Mesti kudu syukur. Mesti harus bersyukur ketika terhalang dari sisi syahwatul batninya, tetapi mendapatkan sesuatu yang lebih mulia, yaitu taufik dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang malah merengut, tapi malah syukur. Karena Pak diberi sesuatu yang terbaik. Diberi sesuatu yang terbaik. Ini artinya paham dengan apa yang dikehendaki Allah. Paham ini ngoten niku mali iso matur nuwun, iso ngguyu. Walaupun kondisi nafsunya niki enggak terpenuhi. Tapi kondisi rohaninya terpenuhi dengan adanya taufik. Tapi awake cenderung umpane ya pengen sing enak-enak lah, gak peduli taufik kok gak taufik. Umpane kan gak peduli tok taufik atau ora, wis pokoke entuk enak-enakan wis ngono tok. Nek ngono balik ya ulai kakal an cara terjemahnya ngeten. Gusti Allah menghalangi hambane sangka tercapaine syahwat lan keenaan lan sangka rasa ayem-ayeman marang sesuatu dari apa yang biasa dilakukan oleh manusia. Ketika Allah menghalangi hambanya dari seperti itu pada hakikatnya adalah pemberian Allah yang agung. Pemberian Allah yang agung. Peparing Gusti Allah sing nilainya gede ngoten. Nah, tapi kita enggak merasa syukur, padahal itu sebenarnya diberi sesuatu yang agung.
karena yang diberikan itu tidak sesuai dengan syahwat. Malah akhirnya gak merasa syukur, bahkan merengut. Padahal ketika itu sejatinya diberi sesuatu sing gede. Sebabnya apa kata dikatakan itu sesuatu pemberian yang agung? Sebabnya Allah membawa orang itu selalu ada bersama dengan Allah, menetapkan posisi hamba niki bersama dengan Allah. Awake dideleh ning gone makom sing iso selalu merasa bersama dengan Allah, lan Allah mencabut seseorang hamba sangka apa istilahnya kesenangan nuruti syahwate menungso, dislametne sangka terseret oleh nuruti syahwat, dislametne. Lah wong niku ora paham dislametne niku malah muring-muring. Ya ta, wong niku lek ora paham dislametne niku malah muring-muring, contone wong lara. Jenengan sering nunggone wong lara, sing wong lara mau karo dokter dilarang makan ini. Nah, sing lara ro nek enek sesuatu yang dia senangi yang itu dilarang oleh dokter aja. Terus barang sing disenengi karo sing lara kuwi terus jenengan gak maringne tapi malah disengkrehne. Mun jane sing lara niku kudune pegel pematur nuwun. Umumnya ya sing lara lho kira-kira atine pegel apa matur nuwun. Gak tau lara ta mana. Jenenge wong kepengin ngombe es nek es kok didelikne. Pegel. Padahal sejatine di selametne. Wong pengen sate, enek sate kok malah sate malah di delikne. Dek kadung roh niki sing lara. Tapi ngerti sing waras niki nek mambet makan niki ya tambah kok. Lho, wong niku lek ora paham dislametne malah muring. Ngono lho. Lah akeh-akeh wong iku ora pati paham. Makanya dipahamne. Paham seperti itu adalah sesuatu yang sangat berharga, sangat penting. Wong dislametne sangka perkara sing membahayakan dirinya sendiri. Nah, niki akhirnya ngeten. Wong niku nek wis kapan wis paham ning gone apa sing dikarepne Allah dalam hal tidak diberi atau diberi tadi itu, maka sejatinya akan terbalik suasana itu, bahwa tidak diberi itu hakikatnya adalah diberi. Tidak diberi itu hakikatnya adalah diberi. Kan bingung juga kan, orang diberi kok hakikatnya diberi itu piye? Iku mau wong lara niku sejatine nek paham karo karepe sing waras, karo karepe keterangane dokter, dilarang sangka mangan sate kuwi berarti diberikan suatu kesempatan untuk sehat. Pilih sate ini apa pilih sehatnya? Kalau mesti milih loro. Ya sate ya. Ora enek pilihan kuwi ngono lho. Sing kok pilih iki ora enek. Tak balik neng ku sampean adol pentol ngene wong ahli kubur. Ora nek nukoni. Ini gak dikenal karo Mbak Yai ngono. Merengut. Dadi awake dhewe kan iso guyu. Mestine jenengan iso merengut, sakjane merengut tapi iso guyu mergo apa? Mergo paham. Mergo paham. Dadi wong paham iku iso ngilangi merengut, iso nyulap merengut dadi guyu. Nek gak paham mestine kudu guyu malah merengut. Nek gak paham ngono, nek gak paham
mestine kudu iso guyu tapi malah merengut. Nek paham sakjane mestine merengut tapi iso guyu mergo paham. Paham iku berarti penting. Makanya tendau mata fatahalaka babal fahmi fil man'i. Nalika Allah sudah membuka kefahamanmu tentang tidak memberinya Allah sesuatu yang menyenangkan kamu, niku sejatine akan terbalik suasananya, yaitu ketoke gak ngowahi ning malah sejatine ngowahi. Iki sing angel kan ngono ora ngowahi kok sejatine ngowahi kan ya goblok to. Cara spontanitas, ngowahi apa ora ngowahi kok ngowahi? Mesti ngengkel, goblok. Goblok iki gampang ngengkel. Tengerane gampang iki goblok kok pinter nih menjadi ketok ngengkele kok gak. Nek ngengkelan niku tengere gak paham. Gak paham iku jenenge kok. Nek gak paham jenenge apa? Goblok. Makanya menungso iki gampang ngengkel. Aksara sayin jadala. Wale ngengkelan iki menungso sing ora paham. Niki mengarahkan datang kula jenengan niku maksudnya menghadapi situasi. Bagaimana agar situasi itu kita hadapi dengan ilmu sehingga bisa menjadi tepat. Bisa menerima kenyataan tapi didasarkan kepada ilmu. Paham dengan keadaan didasarkan kepada ilmu. Nek gak didasarne karo ilmu nggih tetap menjadi hantu dalam kehidupan. Artinya gak ngenakne wong urip. Wong kok digawe ngene terus ya piye? Artinya ngene terus digawe gak enak terus ya piye? Ya mesti bingung kan. Nanti terhantui dengan rasa ketidakpahaman iku wau. Mangane paham iku penting. Nek paham niku wau mestine merengut iso ngguyu. Tapi ya angel. Mestine merengut kok kon iso ngguyu iki ya angel. Mergo angel akhire awake dhewe kudune ngaji. Wong gampang ngerasa ngaji. Paham karo apa yang diberlakukan oleh Allah datang kula panjenengan sedaya. Artinya kita mencari hikmah di balik musibah bahasane ngoten biasane. Aja kelangan kedua-duanya, wis ganti duwe ati mengresula susah ngambek wegel karo Gusti Allah malah ora gelem nyembah, disembah ya pangarang wae dhuwit. Wis entek-entekan kan. Gusti jenengan iki kula sembahyang ya ini bangga. Kak buka pintu berkah. Urip kula bangga kados ngeten. Pun males kula gede. Naudzubillah. Wis tau dipaidu. Malah ngambek karo pangeran ya rusak. Justru itu kesempatan untuk kita selalu berdoa tengene Gusti Allah. Pas kanthi dhuwit ndonga letak lungguh ngadeg saya entuk dhuwit kaya gak tau larat namanya, gak tau ndonga, gak kenal karo Gusti Allah. Oh niki tak terus ngeten cucuk jam 09.00. Al-aqwan zahiruha qurratun wa batinuha ibratun. Donya kahanan donya niku cara gebyare zahir niki mencorong, mempesona, indah. Wa batinuha ibrah, tetapi dibalik kemencorongan niku, keindahan niki tentu kita harus cari sebuah pelajaran. Batinuha ibrah, batinnya
ada di situ rahasianya, itu ada ibrah, pelajaran. Nah, fan nafsu tangduru ila zahiri hurratiha. Nafsu niki cenderung yang dilihat adalah gumebyar zahiri gumebyare donya. Wal qalbu yang duru ila batini ibratiha. Sedangkan hati itu yang dilihat adalah batin, rahasia di balik yang terlihat nikilah ada semacam ibrah, sebuah pelajaran. Kula jenengan harus bisa melihat kebiarin donya niki dengan mata hati, tidak sekedar dengan mata kepala, tidak dilihat dengan nafsu, tapi dilihat dengan kolbu. Sebab wong niku lek wis ketutupan nafsu niki gak percaya karo omongane kolbu. Diomongi ngene wis enggak ketoke ngono kok ngono. Ngengkel, nafsune ngengkel. Lah, ati niki gak bisa menjelaskan ketika diengkeli karo nafsu. Kadang-kadang ati niku gak bisa menjelaskan, tapi di dalam hatinya, dalam arti sirinya itu mengatakan jane yo aja ngono. Tapi nafsune gak kena diomongi. Nek wis ketatanan diomongi to, biasane ngono iku. Pokoke kadung apa? Kepencut karo gebyare dhahire akuan. Iki enten syair sing menggambarkan seperti itu. Dalam arti nggambarne kebiaran dunia itu memikat, tapi di balik itu ada beberapa kekurangan yang tertutupi. Iki sing digawe nama samaran niki Mbak Maya. Ala wajhi Maya maskhatun min malakhatin. Wajah Mbak Maya ini terlihat manis ceria, cantik molek. Watah tasya bil arul laukana badia. Tetapi di balik kecantikannya, maka yang tertutup oleh pakaian itu banyak kekurangan, banyak cacat kalau terlihat. Ibaratnya ngoten niku lek gambare. Dunya niku kebiare mempesona, tapi batinnya itu banyak cacate, banyak kekurangane. Masya Allah, awake dhewe ya bangga apa? Bangga seneng kan? Ya. Masih banyak kekurangan. Nah, kula jenengan diajak oleh Mbah Musoneb niki supaya melihat dunia dengan penuh ibrot. Setiap kejadian, setiap yang ada niki pasti mengandung sebuah pelajaran yang penting untuk kehidupan kula panjenengan sedaya. Yang penting, pelajaran yang penting bagi kehidupan kita. Wis jenengan delok apa wae lah, iso gak mung delok ndohire tok, tapi telusurono sampai bisa menemukan sesuatu yang sifatnya batin. Artinya mengambil hikmahnya dari apa yang kita lihat, bahkan apa yang terjadi pada diri kula panjenengan sedaya. Niki pasti di situ ada ibrotan, ada sebuah pelajaran yang mesti harus direnungi. Mboten namung spontanitas seneng karo donya tanpa berpikir di balik apa yang terjadi di dalamnya itu. Angel ngungkap ning ngeten iki rada angel bahasanya. Bahkan
boten enten sing terlalu istilah ekstrem. Dunya niku min haitsu zahiruha mahbubatun, secara zahir akuan keadaan alam niki pasti disenangi dan terlihat manis, terlihat indah. Tetapi kalau kita mau melihat secara batin dengan mata hati, sebenarnya dia adalah merupakan jifah. Ini bahasa sing rada ekstrem, bagaikan bangkai yang menjijikkan. Bagai bangkai yang menjijikkan. Ini kok dianggap bangkai loh. Kan ya repot toh. Memahamkan seperti itu kan repot. Ini kok dianggap bangkai yang menjijikkan. Ya Pak kan sering kok jadi terjebak seperti itu kan sering, sebenarnya itu sering. Cuma enggak berpikir sejauh ini begitu. Sehingga wonten sebuah kitab atau ya buku-buku lawas, buku-buku kuno yang mengisahkan tentang para sahabat Hawariyin, yaitu santrinya Nabi Isa Al-Masih. Beliaunya para Hawariyin ini maksudnya matur tenggene Nabi Isa, ya Ruhallah wa nabi ruhullah sib lana auliya Allah alladzina la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Panjenengan terangkan datang kula tentang wali-waline Gusti Allah sing disebutkan teng mriku la khaufun, ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah bagi para wali itu. Wi wonge piye kok gak takut gak susah, nggak ada rasa susah takut persoalan duniawi. Kira tuh agak bahasa ini. Kemudian Nabi Isa jawab, hum alladzina bihim nataqal kitab wa bihi nataqu wa bihim ulimal kitab wa bihi ulimu wa bihim qoma alkitab wa bihi qomu nadhar ila batini dunya hina nadhar nas ila dhahiriha. Wong-wong sing dianggap dinyatakan oleh Allah sebagai wali-wali Allah sing enggak ada rasa khauf dan susah, itu adalah mereka-mereka yang diterangkan oleh Alkitab. Jadi kitab mengisahkan mereka, dan orang-orang itu berucap dengan berlandaskan kitab. Dia sendiri diceritakan oleh kitab, ya Al-Quran begitu. Beliaunya itu juga mengucapkan terhadap kitab. Jadi artinya cocok. Kitab nerangne ngono ndeke maca ngono. Wa bihim ulimal kitab. Dan lantaran tiang-tiang niku maka kitab ini akan diketahui oleh orang banyak. Dan dengan kitab itu mereka diketahui. Ya repot nih, pokoknya bahasa ini bahasa repot. Jadi kan paham gak apa-apa, gak paham apa-apa. Jadi kriterianya itu tertulis di dalam kitab, dan perbuatan mereka itu sesuai dengan kriteria yang diterangkan di dalam kitab. Maksudnya ini. Wabim komal kitab, dengan mereka maka kitab ini tegak dilakukan. Wabi kemudian dia tegak dengan melakukan anjuran di dalam kitab. Nadharu ila batini dunya, mereka melihat terhadap batinnya dunia ketika manusia hanya melihat kepada zahirnya dunia. Ketika manusia melihat akibat, artinya akibat daripada dunia, ketika manusia melihat sesuatu yang ada sekarang di dalam dunia. Jadi
terbalik dengan manusia umum. Angel itu boleh. Terus dia buka lagi. Paham karemu, gak paham karemu ya. Jadi ahli nopo ulama atau aulia sing la khaufun alaihim wa lam yahzanun iki bisa melihat ajilat dunia, akibat dari perbuatan yang di dunia ini gimana itu sudah diijil. Ketika manusia tidak melihat akibat, tetapi yang dilihat adalah yang spontan. Pengomangan sing penting saiki enak. Dene ku dadene kolesterol iku wis gak urus. Cilitan contoh ngono kuwi lho. Pedhok contoh. Wong ki lek ngerti, gak mung ndelok enake saiki tapi mikir akibat. Niku lho tandane sing kula khaufun. Gak kuwatir kena kolesterol mergo ndek ngerti nek mangan iki akibate kolesterol cilik-cilikan won. Contoh sing sederhana. Ketika wong-wong memburu hal-hal yang enaknya spontanitas, mereka berpikir tentang akibat enak yang sekarang dirasakan itu nanti akan bagaimana. Aku yo nglencer wong-wong niku dhek ngomongne seneng karo duren ya sebenarnya. Akhirnya mangan duren sak pol-pole, akhirnya sikile abuh. Diperiksane kolesterol tinggi. Bukan dia emang seneng dohire duren wi enak, nggak mikir akibatnya. Wi jenenge duduk waline Gusti Allah, tapi waline weteng. Iku masalahnya. Nah, umumnya wong kan ngono kuwi to, ora peduli. Mulai sik enom gak urus, gak mikir engko iku piye akibate iku wis rumangsaku aku bareng ya ngono. Nah, wis jenenge dudu wali nek iso mikir akibat wi jelas dudu tidak ada jaminan la khaufun alaihim. Nah, mereka yang apa itu berpikir akibat, tidak ada takut kolesterol, tidak ada takut asam urat, tidak ada takut darah tinggi. Wong dia sudah menjauhkan dari hal-hal yang menyebabkan itu semua. Ini contoh sederhana. Orang kuwi tok maksudnya ini sing awake gampang paham sih tok ya wis lah. Cara contohnya. Ya jajal jenengan wis kadung ditokne sate ngono yo kelingan tok sing duwe darah-darah rada minggal-minggal gak apa-apa ngono tok. Kok nuruti lambe. Wis gak diomongi tambah bener ya tambah apa tambah pengen. Gak mikir engko piye gak mikir itu mana gak mangan wah gayane koyo wali ngono kok jelek yes ngono kuwi iki wong-wong korupsi apa mikir akibat sing penting pokoke saiki entuk duwe kalau dia berpikir akibat tentu tidak akan berbuat seperti itu digawe apa namanya referensi politik ya boleh seperti ini. Fa'amatu minama khossu ayumitahum. Ulama-ulama awliya itu berusaha untuk membunuh sesuatu yang dikhawatirkan oleh banyak orang atas kematiannya. Jadi sing wong umum iku wedi nek kuwi ilang tapi kene berusaha untuk menghilangkan. Ya, contohnya wong-wong sing masuk dalam kategori la khaufun ingin bagaimana membasmi kejahatan, kemungkaran, narkoba dan lain sebagainya, tapi di sisi lain ini menakutkan kalau itu kemudian dibasmi. Sehingga ingin menutup lokalisasi sehingga mereka takut kalau lokalisasinya menuju perbedaannya.
Mugi-mugi nyantok titik-titik kriteria niki. Paling tidak itu soal makanan niki wae. Soal ibadah rong teko ya soal makanan jenengan lek berpikir akibat mesti dahare ati ora nuruti nafsu. Itu baru dikatakan masuk sidik la khaufun alaihim al-Fatihah. Alhamdulillah dzikri la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah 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 la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la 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 illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillahil alamin hamdan katsiran thayyiban mubarakan ya fiina wa ya mazidan ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik wa salli ala sayyidina Muhammad Allahumma anfa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafa'ana ya Allah barik lana fi dhurriyyatina wa ladina dana ikhwana wa idina wa nandurra wa fiqhum li ta'atika rasulna biram rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.